Бүгүн Саха сирин хас да улууһугар тымныы түһэн, үөрэххэ актированнай күн биллэрилиннэ. Ордук чуолаан халлаан туруга республика хоту уонна илин улуустарыгар тымныйда. Баатаҕайга, Ытык Күөлгэ, Чурапчыга температура 4,8 кыраадыс тымныыга тиийэ түстэ, онон маҥнайгы кылаастан ахсыс кылааска диэри оскуолаларга үөрэх тохтотулунна. Эдьигээҥҥэ, Аммаҕа, Покровскайга, Бэрдьигэстээххэ салгын туруга 4,5 кыраадыс тымныыга тэҥнэстэ, онон бэһис кылааска тиийэ оҕолор үөрэммэтилэр. Оттон гидрометеорология киинэ иһитиннэрбитинэн, Дьокуускайга бүгүн сарсыарда температура 4 кыраадыс тымныы буолла, үөрэх тохтотуллубата. Сүөһүнү иитиигэ уонна племенной дьыалаҕа департамеҥҥа бүгүн республикаҕа ынах сүөһү сылгы кыстыгын ырыттылар. Сүрүннээн бу сайын халаан уонна баһаар содулуттан эмсэҕэлээбит улуустары сүөһү аһылыгынан хааччыйыы туһунан дьүүллэһии буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ көмөҕө наадыйар аҕыс улуус баара биллэр. Ордук чуолаан уустук балаһыанньалаах Өймөкөөн оройуона. Манна улуус ходуһалара ууга баран оттооһун былаанын аҥара эрэ туолбута, онон бу улууска сүөһү аһылыгын тиэрдиигэ үлэ барыаҕа. Онтон республиканы уопсайынан ылан көрдөххө, сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ былаан 100% куоһарыллан кыстыгы туруурга мэһэйдэр үөскүө суохтаахтар. Билиҥҥи туругуна кыстыкпытыгар 519 тыһыынча тонна оту бэлэмнэннибит, ол эбэтэр саатехническай норматтан 100% куоһаран олоробут. Былырыҥҥы көрдөрүүттэн бу олох үчүгэй көрдөрүү буолан олорор. Кэбээйи улууһугар ветеринария управлениета нэһилиэктэргэ үгэс буолбут күһүҥҥү былааннаах үлэтин саҕалаата. Ол курдук ветеринардар ынах сүөһүттэн хаан ылаллар итиэннэ түбүркүлүөс ыарыыларын утары быһыы оҥороллор. Бу туһунан Туяра Кокарева материалыгар. Ветеринария управлениетын дааннайынан билигин Кэбээйи улууһугар 5703 ынах сүөһү баар. Күһүҥҥү идэһэ кэнниттэн сэтинньи ый бүтүүтэ ахсынньы саҥатыгар нэһилиэнньэ сүөһүтүн ахсаана чуолкайданыахтаах. Быйыл өрүс туруута хойутаан былааннаах ветеринарнай үлэлэр хойутаан саҕаланнылар. Управление үлэһиттэрэ хас да биригээдэ арахсан нэһилиэнньэлээх пууннарга тахсан сүөһүттэн хаан ылыытыгар уонна туберкулез ыарыыларын утары быһыы оҥоруутугар үлэлээтилэр. Билигин саамай улахан нэһилиэнньэлээх сүөһүтүн ахсаанынан инники күөҥҥэ сылдьар Кэбээйи нэһилиэгэр ветеринардар иккис күннэрэ. Нэһилиэккэ уопсайа 1600 төбө баарыттан үс сүүстэн тахса ынах сүөһүттэн хаан аналиһын ылбыттар. Лейкоз, бруцеллез сылга иккитэ ылабыт. Күһүн уонна саас. Бэһээ после обеда хаҕалаабыппыт. Пока үс сүүстэн тахарыллыбыт, өссө даҕаны сэттэ сүүсчэ кэлэлэрбит буолуо. Статистика көрдөрөрүнэн ынах сүөһүгэ лейкоз, бруцеллез ыарыыларга балаһыанньа этэҥҥэ. Ити эрээри уһук сытар Сэбээн Күөл ыстаадаларыгар табаҕа бруцеллез ыарыы баара биллэр. Ынах сүөһүгэ пока благополучнайбыт улуус үрдүнэн. Былырыын биир неблагополучнай пунктаах этибит, лептоспироз диэн ыарыыга ону оздоровье, оздоровье гыммыппыт. Билигин табаларбытыгар эрэ хаалла. Үс, үс неблагополучнай стадалаахпыт. Бруцеллезка именно. Ветеринарнай былааннаах үлэлэр Кэбээйи Мастаах Мукучу нэһилиэктэринэн түмүктэниэхтээх. Ынах сүөһүгэ табаҕа кутталлаах хаан уонна туберкулез ыарыылара инникитин тарҕамматтарын туһугар маннык хабааннаах сэрэтэр үлэлэр кэмигэр ыытыллаллара олус тоҕоостоох. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Бүгүн Дьокуускайга регионнар иккердларынааҕы педиатрдар конференциялара саҕаланна. Көрсүһүү сүрүн тиэмэтэ педиатрия салаатыгар чөлүгэр түһэрии хайысхатыгар ананар. Конференция Дьокуускайдааҕы оҕо балыыһатыгар бара турара ордук тоҕоостоох, соторутааҕыта бу медицина тэрилтэтигэр чөлүгэр түһэриигэ туттуллар анал тэриллэр кэлэн таҥыллыбыттара. Бу көрсүһүү икки күн устата барар уонна бары улуустартан түмсүбүт доруобуйа харыстабылын специалистарыгар таһымнарын үрдэтиигэ төһүү буолуоҕа. Саха сирин педиатрдара Россия доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтин реабилитацияҕа уонна курортологияҕа научнай медицина киинин бастыҥ специалистарын маастар-кылаастарыгар сылдьыахтара. Бу биһи оҕо балыыһатыгар реабилитациянан дьарыктаммыппыт 20 сыл буолла. Сыл аайы сүүстэн тахха ДЦП-лаах оҕону эмтиибит. Онно сыл аайы саҥаттан саҥа методтар киирэн иһэллэр. Онон республика Ну вообще барытын даҕаны кыайан кэлэр буоллахтарына биһи ДЦП-лаах оҕолору сылга иккитэ былааннаан туран эмтииргэ бэлэммит. Бу быйыл эмиэ саҥа оборудование ылан турабыт. Электромиограф, ботулинотерапия диэн саҥа методы баһылаан эрэбит. Саха сиригэр государственность олохтонуутугар уонна сайдыытыгар Степан Рожаков сүҥкэн оруоллаах. Бүгүн Дьокуускайга биллиилээх государственнай деятель далааһыннаах үлэтин ырытар научнай конференция ыытылынна. Манна историк-учуонайдар, кыраайы үөрэтээччилэр, ыччат Степан Рожаков олоҕун чинчийэр үлэлэрин киэҥ дьүүлгэ таһардылар. Екатерина Мосова репортаһа. 1918 сыл от ыйа Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонор уустук кэмэ. Маныаха өссө ити сыл ыам ыйыгар Степан Аржаков Центр Сибирь анал бирикээһинэн Бүлүү уеһыгар былаас саҥа тутулун олохтооһуҥҥа маҥнайгы хардыыны оҥорор. Дьэ онон сити кэмтэн ыла кини олоҕун Саха сирэ инники сайдыытын туһугар анаан, автономияны олохтоһон, государственноһы төрүттэһэн үгүс үлэни ыытар. Сахалартан биллэр салайааччылартан холобура Степан Аржаков соҕотох киһи буолар, сэриигэ кыттыыны ылбыт киһи диэн буолар. Ону ааһан өссө сахалартан биир маннайгынан Москваҕа экономист үөрэҕин бүтэрэр. Степан Аржаков талааннаах үлэтэ республика кэскилигэр улахан олугу уурбута диэн бүгүҥҥү научнай конференцияҕа тоһоҕолоон ыйдылар. Ону кытары сатабыллаах салайааччы оччотооҕу былаас ыйыытын-кэрдиитин хайдах даҕаны толорбот буолуон сатаммата. Военный коммунизм биир сүрүн туга салаата продразверстка диэн. Бааһына хаһаайыстыбатын излишек диэн ааттааннар барытын тутан ылаллар этэ. Туох да норуот олоҕун бу крестьянство олоҕун улаханнык айгыраппыт дьыала. Ити продразверстка. Ону олой решительно ыыппыт киһи. Ол тугуй хайдаҕый дьэ билигин хайдах оценкаҕа барыан сөбүй? Төһө да олох икки өттүн холбуу тутан сыаналаатарбыт Степан Аржаков республика кэскилин түстээһиҥҥэ оруола сүҥкэн. Кини сири кытта үлэҕэ уонна аһынан-үөлүнэн хааччыйыыга комиссарынан үлэлии олорон ыраах оройуоннарга таһаҕаһы таһыы, хотугу муоранан сырыыны сайыннарыы, транспорт, суол-иис, олох-дьаһах боппуруостарын өрө таһаарыыга быһаарыылаах дьаһаллары олоххо киллэрэр. Дьокуускай куораты мас оттуктан туох Хангалааска угольный разрез тугунан чоҕунан отторго көһөрүөххэ диэн этиилэри киллэрбитин туһанан эмиэ баар. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга Степан Рыжаков эмиэ күүскэ үлэлээбитэ. Онтон биир чаҕылхай холобурунан кини быһаччы көҕүлээһинэн Саха сиригэр ат сүүрдүүтүн балаһыанньата, инструкцията олохтонор. 1935 сыллаахха Саха сиригэр соҕурууттан ырсаак боруода сылгылары аҕалаллар. Эмиэ сити сыл Дьокуускайга ипподром тутуллуохтаах сирэ-уота чуо талыллан, балтараа тыһыынча эргимтэлээх ат сүүрэр миэстэтэ дэхсилэнэн оҥоһуллар. Бу биһи биир чулуу киһибит аата билиҥҥи ипподром аттыгар иҥэриллэрэ буоллар диэн холобур баҕа Бу күннэргэ республика общественноһа саха биир чаҕылхай уола Степан Аржаков төрөөбүтэ 115 сылын киэҥник бэлиэтиир. Күн сарсын Национальнай библиотекаҕа кини кэргэнин Варвара Аржакова туһунан кинигэ-альбом сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ураты дьоҕурдаах оҕолору өйөөһүҥҥэ республикаҕа биир кэлим тиһик олохтонууга, оҕону сайыннарыыга араас ньымалары тобулууну, омук опытын көдьүүстээхтик туһаныыны бүтүн Россиятааҕы конференция кыттыылаахтара үс күннээх үлэ түмүгүн таһаарар бүгүҥҥү көрсүһүүгэ көтөхтүлэр. Ураты дьоҕурдаах оҕолору сайыннарыыга туһуламмыт тэрээһиҥҥэ дойду 16 регионуттан бөдөҥ учуонайдар, үөрэх үлэһиттэрэ кытыннылар. Баар уопут көрдөрөрүнэн Саха сиригэр балай эмэ үлэ барар. Ол иһигэр саахыматы оскуолаҕа, музыка барыбытыгар бырайыактар олоххо киирэллэр, Азия оҕолоро оонньуу киэҥ далаһаннаахтык ыытыллар. Ленскэй край физико-математическай форум таһаарыылаах үлэтэ эмиэ киэҥник биллэр. Ол эрээри талааннаах оҕону иитэн таһаарыыга государственнай социальнай сакаас суоҕа, саҥа сонун ньымалар ситэ туһаныллыбаттара, каадыр тиийбэтэ үгүс уустугу үөскэтэрэ этилиннэ. Онон инникитин бу хайысхаҕа үлэни былааннаахтык кэҥэтэргэ сорук турар. Биһиэхэ одорүөннэ оҕолортон баар хүрбү 30 эрэ бырыһыанын биһиги билиҥҥи методтарынан, бу система буруйа буолбатах, билиҥҥи методтарынан хатаан үөрэтэр чирчийэр кыахтаах эбиппит. Ол иһин буоллаҕына, өссө билигин да улахан чинчийии барыан наада диэн биһиги быыбака кэллибит. Эдэр талааннаах режиссер Михаил Лукачевскай «Үрүҥ күн. Белый день» киинэтэ Торонтоҕа ыытыллыбыт «Штатив» диэн норуоттар иккардыларынааҕы киинэ фестивалыгар Гран-при үрдүк аатын ылла. Оҕо сааһыттан киинэ эйгэтигэр интэриэстээх буолан анал үөрэҕи ылан, уһаарыллан Лукачевскай хас да киинэни дьон дьүүлүгэр таһаарда. Режиссер айар үлэтин кытта Ньургуяна Егорова билистэ. Режиссер Михаил Лукачевскай билбэт тиэмэбэр үлэлэспэппин, миигин таарыйбыт, олохпор буолбут уонна чахчы устуохпун баҕарар тиэмэбэр ылсабын диэн кэпсиир. Холобур, бу Торонтоҕа фестивальга кыайыылаах тахсыбыт Үрүҥ күн киинэҕэ көстөр быһылааҥҥа ийэтэ түбэспиттээх. Тиэмэни ылан киинэ гынан таһаарыы режиссер тус талааныттан, көрүүтүттэн, киинэни устуу ис эйгэтин хайдах ылынарыттан тутулуктаах. Бу киинэ диэн эмиэ биһи аспыт буолар, духовнай аспыт. Ол иһин бана мин зрителлэр бар все-таки интеллектуальный оҕус ас биэриэх баарым. Дьон дууһатын таарыйан, хайаан, арааны тукугга киллэрэн, ник более зрители кытары более живой маннык тух контактка киирэ хатым. Бэм ник тух творческая тугуманник задел диэхэ. Михаил кассовай буолбакка чуолаан фестивальнай киинэлэри устар. Кини сюжеттара метафора, образтар нөҥүө көстүбүттэрин иһин киэҥ эйгэ өйдүө ылыныа диэн эрэллээх экраҥҥа таһаарар. Суол киинэ айана чахчы да уһун буолла. Драматург Семен Ермолаев Сиэн Өкөр Суолга туманнаах сарсыарда айымньытынан уһуллубут киинэ үс сыл буолан баран көрөөччү дьүүлүгэр дьэ таҕыста. Фестивальга кыттар булаханы прокакка таһаарыахтааххын бастаан киинэҕин көрдөрөн бараҥҥын биирдэ таһаарар бырааптанаан ол иһин былааны ол иһин инниттэн алтаан бу хойутатан таһаардыбыт. Так кимнаны көрө илик улаханнык ол иһин дьэ бу мен абар көрөөччүлэргэ интэриэһинэй оҕус туох аһаҥа маннык сүүрээн дьиэ хаһып. Лукачевскай артыыстарын таларыгар киһи фактуратын көрөр. Үс хартыынатыгар үһүөннэригэр уһуллубут Роман Атласов учууталын уонна убайын кэриэтэ. Оруолун түүлүгэр кытта көрөр, чахчы үлэлиир актер диэн сыаналыыр. Роман Атласов киинэҕэ бастакы холонуута Москваҕа ВГИК-ка үөрэнэ сылдьан Артур Аристокисян «Место на земле» киинэтигэр сүрүн оруолу оонньообута. Дьиннэ бу киинэ искусствотын дьарыктанар киһи аҕыйах. Сергей Потапов аатыахха сөп, Михаил Лукачевскай аатыахха сөп, Вячеслав Семенов аатыахха сөп. Дьиннээх ити устук суолунан барар дьоннор. Интеллектуальнай тугу эрэ интеллектуальнай посылканы ытаанналар көрөөччүгэ. Бүгүн киинэ сүрэхтэниитигэр Михаил Лукачевскайга Саха Республикатын культуратын туйгуна аат иҥэрилиннэ. Суол киинэни ааптар, оператор Иннокентий Аммосов сырдык кэриэһигэр анаата. Билигин режиссер эр киһи тиэмэтигэр сыһыаннаах киинэҕэ үлэлэһэр. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу чааска сахалы сонуммут маннык салгы биэриини Влад Давыдов ыытар. Көрсүөххэ диэри.